Wow, suasana semacam ini tentu sudah tak asing lagi buat para slankers. Bernyanyi bersama lagu andalan grup band yang dirintis Kaka dan Bim Bim ini. Tapi kalau yang ini bagaimana? Ada Menteri Perdagangan main piano bareng slang. Ini baru istimewa. Saya main piano sama nyanyi dikit. Mudah-mudahan diperkenankan. Gita Wirjawan tak sendirian malam tadi. Ada Gubernur DKI Jakarta Joko Widodo yang juga diundang slang untuk membacakan manifesto. Tapi kalau kita tes nyanyi, mau nggak ya Pak Gubernur? Tak bisa. Senang. Jauh. Jauh. Udah lah. Atau apa ya? Apa? Balikin, oh balikin. Udah. Ah, bisa aja Pak Gubernur nyanyi lagu slang. Tapi masih ada juga Menteri Pemuda dan Olahraga Roy Suryo. Lagu apa sih Pak yang paling berkesan buat Bapak? Banyak ya, terutama lagu-lagu yang temanya korupsi, ya anti korupsi, ya itu yang menurut, ya itu yang sempat bikin teman-teman anggota DPR marah ya, teman-teman saya marah, tapi menurut saya itu bagus, ya bagus untuk dorong masyarakat untuk memerangi korupsi. Dan... Wah, ternyata para pejabat kita akrab juga dengan lagu slang ya. Tapi ada juga yang berpendapat kehadiran para pejabat ini bernuansa politis. Apapun itu, yang pasti ribuan penikmat lagu slang terhibur tadi malam. Tim Liputan Kompas TV.